Бәлки беҙгә был аттестаттар кәрәкмәйҙер. Нефтсе булһаң, аҡсаңды ҡул эшләренә тигәнсе. Ә һин нисек уйлайһың? Мин һинең яҡлы. Тик мине дауаларға кәрәк. Әйе шул. 11-не тамамлайым. 2 ел. Уҡырға инһәм, 5 ел. 1 ел армия. Себер яҡларына эшкә урынлашһам, 3 ел. Шул ваҡытта аҡса йыйып була инде. 11 ел. Әре, давай. Мин киттем. А что, Даны нет еще? Нәмә? Данир, ҡайҙа? Көнләшәһең әллә? Нәмә? Кәмә. Ҡайҙа минең батырым? Һине эҙләп арыным. Һине эҙ... О, батырың килә. Гөлгенә. Йылында йоха осрай. Сәләм бирҙек. Сәләм, Данир. Был юлы кемде уттан, һыуҙан ҡотҡарҙың, батыр? Халыҡ төркөм төҙөйбөҙ. Әгәр ҙә төркөм булһаҡ, Берҙәм, бергә булһаҡ, беҙгә бер кем бер ни әйтә алмаҫ. Атайың дамы? Атайым уҫал инде ул. Минеке ҡатыраҡ. Минең әсәйемә етмәй инде. Тик төркөм төҙһәк, был уларға ныҡ тәьҫир итәсәк. Беҙгә тиклем башҡорт эстрадаһында үҫмерҙәр төркөмө юҡ ине бит. Беҙ шундуҡ айырылып торасаҡбыҙ. Риза. Тик ваҡыт аҙ, максимум 45 көн. Ошо ваҡыт эсендә күренеп ҡалырға кәрәк. Уның өсөн беҙгә бик матур, иҫтә ҡалырлыҡ йыр кәрәк. Хит! 100% хит. Йыр бар, бар тиерлек. Һеҙгә оҡшаһа, бергәләп эшләп бөтөргә кәрәк. Һығымта, төркөм төҙөргә, исем ҡушырға, йырҙы эшләп бөтөргә, аранжировка яҙырға һәм тауыштарҙы яҙырға. Текә клип кәрәк. Йә берәй илле концертта ҡатнашырға. Йәй, әле ниндәй концерт ти? Улайһа радио. Дан! Лола, мин һиңә яҙырмын. Йәме? Мин һиңә яҙырмын. Ну? Уф, Данир! Эт менән бесәй беҙҙең ауылда талаша ла һуғыша. Ҡыҙ менән егет беҙҙең ауылда танышырға тырыша. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, бергә йәшәйек. һөт эсә. Ваҡытласа дуҫлаша. Ҡыҙ менән егет бергә серләшә. Мәңгелеккә ҡауыша. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, бергә йәшәйек. Талашмай ҙа һуғышмай. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, бергә йырлайыҡ. Йырлаһаҡ ғәйеп булмай, булмай. Пам-парам-пам-пам-парам-пам. Пам-парам-пам-пам-парам. Пам-парам-пам-пам-парам-пам. Пам-парам-пам-пам-парам. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, бергә йәшәйек. Талашмай ҙа һуғышмай. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, бергә йырлайыҡ. Йырлаһаҡ ғәйеп булмай. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, бергә йәшәйек. Талашмай ҙа һуғышмай. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, бергә йырлайыҡ. Йырлаһаҡ ғәйеп булмай, булмай. Ә хәҙер пунктлап төшөп киттек. Төркөмдөң исеме нисек була? Төкөрөкләп һөрт. Алло. Эйе, Өләс. Эйе. Эйе, мин әле мәктәптә. Тиҙҙән ҡайтам, эйе. Әйҙә һуңыраҡ. Эйе, беҙ мәктәптә, Өләс. Бәлки кискәлер. Былай булһа, йәй үткәнсе беҙ төркөмгә исем дә таба алмаясаҡбыҙ. Шунан уны нисек итеп иғлан итәһең? Сәхнәлә аҫыл таштар. Геологтар төркөмө һымаҡ яңғырай. Әйҙә тағы минералдар тип ҡушайыҡ. Кеше баш эшләтә, ә һин еңел генә юҡҡа сығараһың. Нимә, һинең исемең яҡшыраҡмы? Шулай итеп, сәхнәлә өр-яңы төркөм Аҡсарлыҡтар. Әйтеп бөткәнсе тамаҡ ҡырыла. Бик тә матур исем. Гәлсәр, яҡлаш. Бик күп билдәле төркөмдәр исемде оҙаҡ эҙләгән. Ә беҙ бит әле төркөм булып та ойошманыҡ. Оҙаҡ итеп репетиция яһаманыҡ, шуға ла беҙгә ҡыйын. Уйлайыҡ. Анһат буларға. Беҙ Данир менән уйла, ә һеҙ юҡ, бармай, оҡшамай, яңғырамай, тағы нимә әле? Эстәлектә асып бирмәй. Эстәлектә асып бирмәй. Нисек инде асмай? Аса! Беҙ әле төркөм булып та ойошманыҡ. Тәүге көндә үк талашабыҙ. Кем талаша? Мин талашамы? Һин талашаһың. Минме? Атыу! Данир ағай! Туңдырма алайыҡ, баш эшләп китер. Бәлки туңдырма? Ә не, туңдырма яратмаған кеше юҡ. Геологиянан кулинарияға төштө был. Туңдырма һүҙе үк күңелде өшөтә, ә беҙгә ут тоҡандыры кәрәк. О, осҡондар. Атайҙар заманынан пионер лагерь. Йә, йә, улайһа. Туңдырма алайыҡ. Туңдырма ярҙам итмәне. Казинакка өмөт. Миңә ҡайтырға ваҡыт. Миңә әле. Көнбағыш? Ә нимә? Үҙе ҡояш, үҙе сәскә кеүек. Һәр йырыбыҙ бер семешкә. Көнбағыш майы кеүек. Бал ҡорттары? Башҡорттар. Быны тыңлағыҙ әле. Өфө фейерверкы. Башҡортса түгел. Ярай, беҙгә лә ҡайтырға кәрәк. Былай ҙа Айгөлдө күберәк йөрөтөп ташланым. Бирешмә. Кем бирешә? Мин бирешәме? Улар бирешә. Мин иң күбе исем тәҡдим иттем. Бирешмә. Көтөп тор, көтөп тор. Бирешмә. Бына исмаһам исем. Бирешмә. Эстәлеген дә аса. Саф башҡортса. Ә мотивацияһы ниндәй? Бирешмә! Афарин, Айгөл! Әйҙә шулай алдырабыҙ. Әйҙә юлыңды тапһаң, шул Юҡ, туҡта, юҡ, был Тағы ике Әйе, тапҡыр. беҙ план өсөн күтәрәйек. Үҙ юлыңды тапһаң, шул юлдан тайпылма. Үҙ юлыңды тапһаң, шул юлдан тайпылма. Ҡыйынлыҡтар булыр, артығын бошонма, артығын. Хоҙай бүләк иткән яҙмышты әрләмә. Маҡсатың бар икән, Көсөңдө йәлләмә. Көсөңдө йәлләмә. Хоҙай бүләк иткән яҙмышты әрләмә. Маҡсатың бар икән, көсөңдө йәлләмә. Һиндә бит бар күңел сафлығың, зирәк аҡылың, яҡшы хыялың. Һиндә бит бар ҡайнар йөрәгең, йәшәүгә дәртең, төрлө халәтең. Бирешмә. Нимә тамашасылар? Хитме был? Хит! Ишетмәйем! Хит! Атты иртәгә үк яҙҙырабыҙ. Эйе. Миңә ҡайтырға кәрәк, баҡсаға барырға. Дүшәмбегә тиклем. Ниндәй баҡса түгел, Гөлсәр? Беҙҙең ваҡыт бик тар. Иртәгә үк аранжировкаға бирергә тейешбеҙ. Бер айҙан бер көн үтеп тә китте. Ә эшебеҙ йәһәннәм. Беләм, хәҙер. Хәйлә ҡорға килмәй. Аттестат менән килеп сыҡты бит. Мин өлгөрмәнем, улар миңә йырсы булам тигәнгә ябырылды. Тик һораһалар, мин дөрөҫөн әйтер инем. Мөғәйен. Бөгөнән үк өйрән. Тормошта иң мөһиме нимә? Хәйлә. Беҙгә хәҙер күп кенә хәйләләргә тура киләсәк. Аҡса табырға, төркөмдә йәшәргә. Икенсе юлы булырға тейеш. Хәҙер, таптым, күрше инәйгә мин фатирын йышайым тигәйнем. Ул баҡсаға күсер алдынан генуборка яһай. Әсәйем риза булғайны, тик ошо имтихандар менән һаман да ваҡыт таба алманым. Бына. Шунан? Шунан. Йышам, баҡсаға бармайым. Ә йырҙы ҡасан яҙам? Бергәләп тиҙ генә генуборка эшләйбеҙ ҙә. Хәйләләргә өйрәнһәң, бигерәк тә шәп булыр ине. Әле бергә бергә, ҡулды ҡулға бирәйек ул көстө, бөтөрмәйек. Әгәр бергә йәшәһәк беҙ, донъя йәмле, ҡояш сағыу, бар ҡайғылар юғалырҙар. Стоп, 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 стоп. Мин был ерҙә тағы ла юғарыраҡ алырға уйлағайным. Ну, кем ҡабалса улай? Давай яңынан, чтобы звучало как у Билана. Аңлайыңмы? У Билана аҡса башҡа. Һин бит профи, чувак. Давай мин һиңә ышанам. Әйҙә киттек. Чәйек беҙ, әле бергә бергә, ҡулды ҡулға бирәйек ул көстө, бөтөрмәйек. Бөгөнгә булды. Тиҙ кенә предварительное сведение эшләп ебәрермен. Клево, супер. Хорошо. Хе-хе-хе. Рәхмәт. Ә теге окончательный вариантты ҡасан ебәрәһең? Халыҡ көтә бит. Карточка номерын беләһең? Окей, окей, чувак. О, ә был себештәр нимә тип килгән? Һаумыһығыҙ, беҙ яңы төркөм. Бирешмә. Аңламаным. Төркөмдөң исеме Бирешмә. Хәтәр икән, ҡыҙыҡ. Ну чё, прикольно, эвет. Беҙҙә төркөмдәр, в принципе, әҙ ҙә инде ул. Төркөм ул супер. Бөтә сәхнә тулы була бит инде. Әгәр ҙә хореографика һәм пластика булһа, вообще супер. Тик концерттарҙа, корпоративтарҙа аҡсаны дүрткә ҡабатламайҙар. Шуға күрә уйлағыҙ һеҙ. Сольный ул сольный була инде ул. Үҙ үҙеңә хужа. Шунан себештәр. Төркөм тигеҙме? Нисә йырығыҙ бар? Әлегә берәү, тик башта 100 йыр. Супер. Ундайҙарҙы күргән бар. Уныһы ла ярай, шунан. Шул йырҙы яҙырға кәрәк һәм аранжировкаларға. Ҡалып тыңлаһаң буламы, чувак? Эйе, була. Подсказать, Була. туды, суды, ям. Эйе. Шунан йырлап ҡарайбыҙмы? Эйе. Үҙ юлыңды тапһаң, шул юлдан тартылма, ҡыйынлыҡтар булыр, артығын бошонма. Һөйәк бүләк иткән яҙмышты әрләмә, маҡсатың бар икән, көсөңдө йәлләмә. Һиндә бит бар күңел сафлығың, зирәк аҡылың, яҡты хыялың. Һиндә бит бар ҡайнар йөрәгең, йәшәргә дәртең, төрлө һәләтең. Бирешмә. Крутяк! Мин һеҙҙе подпевкаға алам, мотлаҡ рәүештә. Ысынлап та. Тауышығыҙ бар, эшләргә кәрәк. Мин һеҙгә хит яһап бирәм. Заманса аранжировка, лицензионная программа, лампа микрофоны, юғары кимәл. Дело говорит. Тыңлағыҙ, балаҡайҙар. Аһа, ярҙам да итермен. Аһа. Бер, ике, өс мең ташлама ярмын. Чувак, берәй 5000 тип әйт исмаһам. 5000 эшләй алырға. Раскрутится һиңә постоянный заказчик булырҙар. Ярай, 5000. Рәхмәт. Минус 5000. Так, так, яҙыртыу ике смена. Икенсе тауыш бер смена, аранжировка, гитара, скрипка. Аһа, скрипка мотлаҡ кәрәк буласаҡ. Эйе, беҙ дә шулай тип уйлағайныҡ. Живые инструменты это супер. Молодцы. Килеп сыға, так, бары тик 22 мең. Беҙ берәй 8 мең. Икешәр мең берәй нисек йырбыҙ тигәйнек. 8 меңгә һеҙ умс-пумс тигән генә арзанлы аранжировка эшләтә алаһығыҙ. Уны инде үҙегеҙ микрофонға өйҙә йырлап аранжировка эшләй алаһығыҙ. Юҡ, беҙҙең ундай аҡса юҡ. Ата-әсәй белмәй был турала. Бирешмәйбеҙ. Беҙ риза. Һау булығыҙ. Иртәгәнән башлап эш эҙләйбеҙ. Репетицияларға һуңламайбыҙ, Данир. Нимә мин, нимә мин? Мин берәй ҡасса һуңлағаным бармы? Мәктәпкә көн һайын тиерлек. Һинең өсөн беҙҙең класс тәртип буйынса гел артта ҡалды. Баласаҡ артта ҡалды. Ә алда Төркөм, яңы йырҙар. Һә? Эй, һеҙ! Һей, бирешмә!